Mi ta kere debí na e tantu korupshonnan, investigashonnan ku tin, hende ku no por defendé nan mes i nan aktonan tempu nan tabata den gobièrnu, nan tin ku dekaí, ya, ken ta bo mama, ken ta bo tata, ken ta, wak, al final ta e polítiko tin ku wòrdu husgá a base di su trabou. I un konseho na tur polítiko, e no ta paga, e no ta paga den polítika ku atakenan hopi personal, etcetera. Mi tin. Ultimo, laga nos bisa 20 aña ta tende papa, ken ta abogado, ken ta cobra. Oh, by the way, bo hende nan cobra of nan a traha gratuitamente. Ke men subi bo nivel, pero mi ta mira si cu tin un par di parlamentario y cu ta treciendo di Movimiento Electoral di Pueblo, por ehemplo, ki mishi na aña 2021 Nos ta bai eleccion cu partido avp, red y un señora independiente ca bai cu asiento di mep, señora Lejuey, ta vota contra pa ley di screening di minister. Ki problema bo tin pa screen mi? Bon, ata bo na mi cas, bo por wak kico ami tin cu lo mi a bai cu di otro hende. Ke men, ki problema bo tin pa nan screen? Ke men, dia den un pais, politiconan tin miedo di screening. Ki mishi un parlamento vota pa un ley cu minister cu ta cera por keda cobra. Un ambtenaar bay cera nan ta para su entrada. Ki men e parlamentarionan mester por sa cu e pueblo eyfo ke a cambionan. Ki men contestando bo pregunta tur hende cu ta bay below the belt ta landa den lodo ta pasobra nan no por discuti cu argumento. Ora bon e argumento na Aruba ora ki ta cu tin hopi cos ca bay robes, Ministerio Publico irespecto cua partido ta investigando. Bo por a tende ayera reaccion di Corte Comun con huesnan ta condena severamente metemento directo di un partido politico paso su minister ta ex minister cera. Ke men Parlamento tambe ta parti di vigila y controla gobierno. E parlamentonan cu a funciona despues di 2009 te 2000 a deha di haci nan trabou. Cu awe nos tin tanto debe, tanto corupcion, tanto investigacion pa bende permiso, tereno, un plan Bo Aruba cu Contraloria General ta bisa 1.5 biyon. Niun hende no sa si ta Casper the Ghost a cobra e placa, pasobra no tin factura, no tin werk order y no tin ni ken a cobra y kico. Wak, e con aki no mag ripiti. Ke men laga nan bou investigacion pa pasado. Parlamento tin tur e oportunidad y mi ta mira cu tin diferente parlamentario tin e boluntad pa cambia un par di otro con. Ki mishi bo tin un parlamento? Tende, ami tabata den oposicion hopi aña. Puntra ken cu bo kier, tur dia Nel ta na parlamento. Mainta y merdia. Mi tabata vigila y controla gobierno. Ki mishi bo ta parlamentario, anto bo no ta forma quorum pa tin reunion. Ki mishi bo ta parlamentario, bo no ta bin reunion. Anto bo ta na radio, bo ta na television, tur caminda bo ta den pueblo. No, pueblo ta paga bo. Mi por comprende cu tin un reunion bo no por bin, cu bo tabatin otro obligacion. Paso parlamento ta un trabou, bo doño trabou ta pueblo. E a pone bo den. A bira tempo e pueblo bira critico ariba parlamento tambe, mesco ke ta haci e gobierno y otro gremionan den e trabou. Atake personal segun mi ta perde. Otro cos, ma nota den awor aki, ultimo periodo aki, gritamento manera alma malo den parlamento. Ami hay un impresion cu tin hende ke sa grita duro, ami of otro hende lo core bay. Ami net e ora mi ta keda para pa bo. Mi ke men e locuranan ay trece na un forma respetoso bo opinion. Grita duro no ta yuda nada den parlamento. Nos no mester e E zonidonan di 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 urwoudnan aki den parlamento. Loke nos mester ta hende ku ta hasi nan trabou na un forma debido. Gritamento no ta yuda bo ku nada. Respet pa otro hende. Bèrdat tin ora kos bo bai feman pero no tur dia. Awe mi ta deseá pa nos pueblo selebrá demokrasia, hasi uso di bo derecho di voto, bai vota unda ku e invitashon pa bai vota ta. Vota den trankilidat pa e partido òf e hende ku bo ta kere por representá bo na e mihor manera. Kòrda asina ku bo voto ta determinante. E por ta unu, pero e ta konta meskos ku tur ken ta bai goberná e pais aki, kende ta bira e parlamento ku lógikamente lo eligí e gobièrnu. I ami ta spera ku. No pasa ku nos manera a pasa pasùit di nos ku un gobièrnu di chiripero ku lo no wanta i lo no hasi muchu pa e pais. Ami ta spera un gobièrnu di stabilidat, un gobièrnu ku lo bai kuatro aña i lo renegoshá ku Hulanda i lo perkurá pa nos ekonomia pick up trobe. Ami lo kea un gobièrnu ku lo hasi un tremendo trabou pa un i tur i dje momento ku bo a gana elekshon i bo a bai den gobièrnu, kita bo pèchi i bo bandera polítiko i sirbi e pais ke di mihor manera. I éksito na tur polítiko i spera ku e dia di awe di elekshon bai den trankilidat. Mamamente gai tin tur dia polítikamente, pero rèspèt pa opinion hende. Kada hende tin e derecho di tin un opinion politico, sea cual sea su conviccion ta pa ken e ta bota awe. Y pabien pueblo cu awe dia di eleccion.